palabra va a ser chispa. Y el lugar va a ser mar. Chispa y mar. Ya. ¿Cómo sería? Mano arriba. Ok. Ya. Todos con las manos. Ya. Wow, mano arriba. Wow. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Hey, soy excelente, me siento una diosa. Sandy rapea y de una lo destroza. La temática era chispita y mar. Y hoy me toca destrozar la chispita mariposa. Mariposa, ¿qué es lo que me va a hablar? Sí. Dijiste mucho, no dijiste nada. Pareces Enrique Bunbury naufragando en el mar. No pudiste sobrevivir, no tienes la chispa adecuada. Pero ¿qué es ese reflejo? Ese ritmo no me gustó porque me sonó pendejo. Tú eres una chispita y yo soy un espejo. Y yo soy el viejo y el mar está perplejo. El mar está perplejo y sigue siendo profundo. Tú no tienes chispa, solo eres una chiquilla. Solamente cuando hablas, a ti te humillas por venir a hablar del fondo nadando desde una orilla. Pero Sandy te atropella. Manos arriba que el mar es que lo estrella. ¿Sabes por qué tú erras? ¿Por qué? Porque la chispa en la candela yo le saco tú a mi piedra. Pero lo siento, uno erra y con errar tiene más conocimiento. Lo mío no es el mar, es una vela en el viento. La chispa de errar yace en el conocimiento. Lo siento, pero te vas a huida. Tú aquí solo eres un muerto en vida. Estás salado como lo es el mar. Y en vez de decirle hola, le doy la despedida. Sí, me da la despedida. Última. Sí, voy en el mar, hallo el sol sin un sextante. Yo acepto con orgullo que soy un muerto en vida. La chispa de morir viviendo es lo más importante. ¡Oh, qué batalla! ¡Todo el mundo! ¡Batallón! Bueno, ahora viene la difícil decisión de quién se lleva esta batalla. Yo creo Y que está dice, muy difícil. el Pero resultado- los jueces para eso están, ¿no? El resultado del jurado. A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Réplica! ¿Dónde está? Ya va. Para esta réplica tenemos que invocar a Hay alguien que invocar muy a importante. Y él se invoca a punta de aplausos. Pero esos aplausos tienen que sonar de aquí hasta el último piso de CTU. Vamos a invocar a Darka Beatbox. ¡Un ruido para Darka! Duro. Y les comento, esta ronda de réplica va a ser 4x4, 3 entradas totalmente libre. ¿Listo? 4x4, 3 entradas libre con beatbox. Haznos el honor. Yo soy un soldado en los tiempos de guerra, en los tiempos que aterran, en tiempos de querella. Dicen por ahí que nadie es profeta en su tierra, y menos muy lejos de ella. Pero termina estrellado. Tú no lo hiciste bien, solo te han apoyado. Porque yo pertenezco a otro lado. Pero rey, ha acabado tu reinado. No ha acabado mi reinado. Entiende que la suerte deja a los hombres acabados. No es por la suerte ni quien más me haya gritado. Es que Bogotá es guerra y ellos saben de soldados. ¡Wow! Y esto de freestyle. En serio, un campeón así de populista. Lo siento, tú no puedes ni racionar. De paso, ranchera, pa' que cantes música popular. Sí, puedo hacerlo cual Julio Jaramillo, cual música bohemia que siempre tiene buen brillo. Hay una razón y es muy sencillo. Aprende tú de rancheras porque te faltan los estribillos. Estribillo, solo tú la rimaste. Sabes que no estuvo bien y te equivocaste. Así que lo siento, rapeando soy atroz. Es rancheras, porque le gano a vos. ¡Tiempo! ¡Hay ruido! Un ruido para Darka Beatbox también, el encargado de hacer estos beatbox, mi campeón. Listo. Vamos a conocer el veredicto de los jueces a la cuenta de 3, 2, 1. A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Rey! Ruido para Sandy. Un ruido muy fuerte para Sandy que vino.